ଦେଖନ୍ତୁ, ଟୋଟାଲ ବାନର ସେନା ଟୋଟାଲ ଯାଇକି ସେ ସେଇଠି ଜମା ହେଇଛି ସବୁ। ନଈ ଏପଟରୁ ସେପଟେ ଯାଉଛନ୍ତି ସବୁ ଦଳ, ଦେଖନ୍ତୁ। Social media o tabuk mwkhra kaisa buthuprokni je hino video mangpili viral wngwi tongo. Tei norok nugwi mankha o video ni screen o, o viral video ni mangpili. Tei norok nugwi mankha na mwkhra burung burung twi o ba nodi o baharmani mangpili. Tai norok o mangpili nukmani pore saimano chungjakha na je tamni bagwi o mwkhra rok mwtwi hai khe nodi o ba twi o jump rwkha hwnwi. Kintu koktwma rogo kasai phaikha o mwkhra rok bongni kaisa songino banchi rwna bagwi mwtwi hai khe nodi o jump rwkha hwnwi. Bongni kaisa songino kumir masa warma bai a songino banchi rwna bagwi burung burung bongni buthumni joto mwkhra rok masa masa kai nodi o jump rwkha hwnwi tabuk video viral wngjak. Tei o mangpili kasawi phaikha Odisha ni hwnwi koktwma rogo kasakha. Hwnkhe nugwi mankha na norok o mangpili video ni screen o. ଦେଖନ୍ତୁ, ଜଣକୁ କୁମ୍ଭୀର ଧରିଛି, ଟୋଟାଲ ବାନର ସେନା ଟୋଟାଲ ଯାଇକି ସେ ସେଇଠି ଜମା ହେଇଛି ସବୁ। ନଈ ଏପଟରୁ ସେପଟେ ଯାଉଛନ୍ତି ସବୁ ଦଳ, ଦେଖନ୍ତୁ। ଦେଖନ୍ତୁ, କିନ୍ତୁ ଆମ ମଣିଷର ଏକତା ଏତେ ଦୂରକୁ ଦୂର ପଳେଇ ଯାଉଛି, କିନ୍ତୁ।